Zuqc liuh Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh buangv duqv mietv ninh zueiz. Yesu ninh zeiz hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor hnangv, ziouc bouc ninh mbuo coc liuh, coc liuh, coc liuh Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv maaih, maiv maaih haaix dauh, haaix dauh buangv duqv mietv ninh zueiz, mietv ninh zueiz. Yesu ninh zeiz hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor hnangv. Coc liuh, coc liuh Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh buangv duqv, buangv duqv, buangv duqv mietv ninh zueiz, mietv ninh zueiz. Coc liuh Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh buangv, 就是没有哪个能够免罪的， buangv duqv mietv ninh zueiz, 免人的罪。 Coc liuh Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh buangv duqv mietv ninh zueiz. 要煮酒，像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，要说兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦。